हार्मफुल पेरेंटिंग प्रैक्टिसेस एंड उनका इफेक्ट क्या रहता है बच्चों के ऊपर. Let us learn about those practices. Some common parenting behaviors, though often unintentional, can harm a child's development. Okay, what are those harmful practices? And let us see their impact. First one is over comparison with siblings or peers. Never, never, never compare your child with their own siblings or the friends around in the neighborhood, in the school. You shouldn't do that. That damages their self-esteem. They will feel very demotivated, and it also creates sibling rivalry in case of having siblings at home. Now example, why can't you be more like your sister? Child feels worthless and resentful, and eventually उसके बाद वो अपनी सिस्टर को भी हेट करने लगेगा कि ये ऐसी है, इस वजह से ये लोग मुझे वर्थलेस समझते हैं, and they will start having a hate relationship. Okay, now overprotection, helicopter parenting we can say. ठीक है, you are just over your child's head and you are not letting them be independent. You are making decisions for them. So उससे क्या होता है, उनकी decision making skills zero हो जाती है क्योंकि they will depend on their parent. Independence zero हो जाता है. Example क्या है, parent does all the homework for child never learns how to struggle and succeed. आप बच्चे का homework कर दो, उसकी खुद की creativity बाहर आ ही नहीं रही है, तो उसके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा कैसे क्लास में? अच्छा कर रहा है, बुरा कर रहा है, जैसा भी कर रहा है, लेट देम डू इट. टीचर इज गोइंग टू इवेल्युएट देयर वर्क, नॉट द पेरेंट्स वर्क. ठीक है. नेक्स्ट पॉइंट इज इमोशनल नेग्लेक्ट. यू शुडंट neglect the emotions of your child. If you do that, it will lead to low attachment, it will lead to anxiety in the child, depression, and they will definitely have some behavioral problems, and they will not interact with anyone because they will have an insecurity in their heart, emotional insecurity. For example, parents who never express love or validate the child's emotions and efforts, I would say, उनके बच्चे उनसे इंटरैक्ट ही नहीं करते हैं, एंड दे बिकम दे जस्ट गेट इनटू देयर ओन डेन ऑल द टाइम. वो अपने ही वर्ल्ड में रहते हैं और उन्हें पसंद ही नहीं होता है किसी से बोलना. जब उनके खुद के पेरेंट्स उनको वो लव एक्सप्रेस नहीं करेंगे, उनके एफर्ट्स को अप्रिशिएट नहीं करेंगे, तो व्हाई वुड दे ट्रस्ट एनीवन एल्स इन द वर्ल्ड. फिजिकल पनिशमेंट, नाउ दिस इज समथिंग वेरी वेरी रॉन्ग. Physical punishment is something not just in schools that should not be given, but at home too. You should avoid physical punishment. It teaches the child fear, it makes them aggressive and submissive. It teaches them fear, aggression and submission and not understanding. जिद्दी बन जाते हैं बच्चे. हम कहते हैं ना लोकल लैंग्वेज में, ढीठ बन गया पिट पिट के, बिकॉज दे गेट यूज टू दैट पेन. उनको पता है कि मैं कुछ करूँगा मुझे पिटना है, तो they will not try improving themselves, they will not get used to it. There would not be nothing new in their life. For example, a child punished physically learns to hit others to solve problems. And वो यही चीज़ लर्न करने लगते हैं कि अगर आपकी कोई बात नहीं मान रहा है तो आप उन्हें मार सकते हो ताकि आप अपने आप की प्रॉब्लम सॉल्व कर लो. तो they think that this is the only solution to solve things. Okay, this is something you should never opt for. No physical punishment, please. Now, fifth point is unrealistic academic pressure. Creating academic pressure in today's time is something that no parent should do, because if we are still doing that, then what is the difference between the conventional education and in today's time when we are on the way to implement NEP fully, right? So when you create pressure that नहीं इतने मार्क्स तो लाने ही हैं, इससे नहीं लाओगे तो आप इंटेलिजेंट नहीं होगे, तो इससे क्या होता है that you are testing them for their caliber. तो वो उससे एंजाइटी क्रिएट होती है उनके अंदर फियर ऑफ फेलियर रहता है, एंड दिस इज समथिंग दैट रिमेन्स थ्रू आउट देयर लाइफ. हेट फॉर लर्निंग, they don't like learning at all. It becomes a task from them. For them, right? जब आपके लिए कोई चीज़ टास्क बन जाती है ना, तो आप उसको उतना ही करते हो जितना रिक्वायर्ड है. And learning is something which should be done with heart. For example, a child forced to study 8 hours a day starts seeing school as a punishment. अगर बच्चे को स्कूल
में सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई कराई जाए लेटेस्ट से. देयर इज नो गेम्स पीरियड, नो आर्ट, नो म्यूजिक पीरियड, नथिंग लाइक दैट, नो स्विमिंग, नो गेम्स, indoor or outdoor, whatever it is, then the school would become a punishment for the child, because the brain is totally active for 8 hours and just doing, learning. The body is not getting physically active. So that is a wrong thing. You shouldn't create unrealistic academic pressure. ना हार्मफुल प्रैक्टिस का इम्पैक्ट कैसे रहता है. हार्मफुल पेरेंटिंग प्रैक्टिस से क्या होता है, एक नेगेटिव इमोशनल इफेक्ट आता है बच्चे के ऊपर. इनसिक्योरिटी डेवलप होती है. ओके, देन दिस क्रिएट्स बिहेवियरल issues in them and social problem. They become very introvert, they become aggressive, they get into anxiety, depression. This is not actual development. It is something called impaired development. It will be hampered. The development of the child will be hampered. Tip is given here now at last. Physical punishment is against RTE 2009, Right to Education 2009 के according. Physical punishment is an offense. It harms both academic and emotional growth of a child. अब इसमें टीचर का क्या रोल रहता है? Educate parents. आपको पेरेंट्स को एजुकेट करना है कि this is something wrong, these are all harmful practices and these should not be practiced or at home, and the child shouldn't experience everything related to this at home, anything related to this at home. The home should be a very safe place for the child, right? Now